Baas kongoi missing kakituiye supa kwoshonde supa chekeng'alale ng'alek chechang missing korok ane kekureno Oscar Rotich abondekei bondet kosis cheteketestai kong'alalet nenyo koruptokei ko ng'alekab tulwondenyo kuchekei olinbo Som akoi olin bo Rogok ndene boshetab rat asote kole abondekei bondet nemoche komwowech ng'alek chechang koruptokei rat anyun ng'alekab komosi kokimwa kole baas ng'alekab shamba ako komosi bo Trans Nzoia ng'alek kuchang kuine nye makomwou beshetab rat koruptokei ak oloto eng yo katachin bondet. Kongoi Oscar mbeshoni, beshet nekacham kole ketuiyo angeng'alal chebutek tugul bwone ng'alal mite eindet nebo achek kemwoe achek ndene eine. Kinye kitambo keng'olole ng'alek chemoche sokiyometab ng'olyot en ng'alekab shamba ndo katalel. Toketesetai ko ng'alechato kuyu ketinge kaleunik cheimuche kotoretech mbomong'alalenyo alak. Kinye moche awirwoech somok ngetyo wo ng'alechute chute alak. Kikure proverbs. Mkutit ni ake ko proverbs ndo achek ko kaleunik. Kaleunik choto. Imoche sekas mbolo icheng'e kitabutab kaleunik kurgetab 21 kariywonet kong'ete yoto akoi imang'ate kosich. Kose chi kole karam kie ndene inye ingete kole u kasotisyekab chi. Chome keechi kinye karam inye bo man kosir kebelchi korosek. Kosegei Kiprokosis angwa weshini biik alak kienyoru ichek ku ng'okis bate. Yakochop chi shenyi amkel nye karam kobore ndanyo kasamsamankei manyoru kiy. Serete ku chepkeru bochit nye kakenyorune ng'winyan angu kutokyine biich met. Makwaranda Kiprokosis awesianding'wa kuyu tee kuyai imanda. Masat keldab chi nye lelat ndene chulat nyebo chi nye churtat. Kaikai kuminy chi kiratya kusir kuminychekei korko nye ng'emng'emin. Amchine muchas Kiprokosyo kucholwoken nye makoi kurire latyenyi ang'ete yoto kaleunik. Amache atiny yoto ng'alek chebo kutinyo mi asiswek alak kobete biik komwoe kole ara une. Matwech aeng somok makeng'olole kuyo kemite ketesetai ko besiosiek. Awoi. Aru ng'onyondet ak kotimat ko ng'olyo nye keishe agenge nyo aru ng'onyondet ak kotimat. Ko agenge. Agenge aru ng'onyo yakikur chito kole aru ng'onyondet nda timat kutakunyoto nyo lakwatab enye manatuiyo kamuren nyo. Kwek biikab Kiswahili kemwoe kole bikira. Kiingereza kikure virgin. Ndanyin ko virgin. Lady. Baas. Aru ng'onyondet. Kaberit ko jela. Kuyo kewe jela werwe ng'weny. Mami kiy kiitou kekure oloto kaberit kui kerwe ng'weny. Jela. Ku jela. Kawe chito kaberit. Ndo kaprotisho ndo mami nyo. Ku ng'alek cho kikimolchin kichek mukelda ake. Imuche keishe sine. Lakini kutit nye achek nye karam ko kaberit. Kaberit. Kawe chito kaberit. Ndio. Yakakela kunuri. Komebore chulat ng'oliondono. Chulat mono kelo nda ng'oliondonoto. Kunur. Mi mono kele nye kachula kenyi mebore kunur yani kuwo kona. Kelwok tugul chobo Kibete nda kelboto akoi kokunurit kuiwete kut koik komasa kombio kekur kole kunur. Mite kolewenik chemobo keng'alale chomo boisiet nimo kenyorie. Ndene kingete kile kunur, kunur ko keldo, kunur ketit nyo mebore chulat nye kokumbul. Ko kunur nyoto. Ng'oliondet mwakis, mwakis ko ng'al chemebore boku. Bocho kenyis kikonyalila bondoni mwakis. Konyalila lakwani mwakis. Keishe ng'oliondet mwakis. Kenyis. Yani ng'al chebo koimutik kikonyalila. Mwakis. Merer, kemerere kirkit. Yekatai kurisho. Kebele mecheita kikochi mecheita ma. Lai. Ndakakolai korirto kit nemi kename kitage bas ange kakerat kirko ndakaun ma kemerere kikochi kobel oloto bo chotik bagenge ibo kitikyo itako kebel oeng takata cham kurisho cham kele kemerere tany kebore kumerere chi. Ngapit kenyorchin ngapit ngapit mangat mukutit nimwong achek kubongunet nyemebore karam nyemiyat. Ngapit nyoto. Ngapit ndo ngapit mebore tinye murenik tinye chepi tinye koru choto mengech tokucheleko. Ndenyi koek chepyosha mebore katakutinye nyo. Ndio. Kuyi lagokab biik chetokichechu mebore kile ya kakimwa ngapit mebore kakimwa ngal kile kimakemoche kuyu. Yo momi ngapit mebore makitok lekwet. Kemoche kuyu akoi kemuita ngapit kuyu nye kemoche lekwet. Unyoto. Ngapit kubongunet nebo lekwet yo irerie lekwa lekwet. Moche mono akur kile korket amoche akur kile lekwa. Keirerie lekwet. Ndio. Kioswet. Tinge ngapit kuyu irerie mukinet kutinge mu bongunetab lekwet kityo. Ine kityo ni kitokotinye ngapit. Cham kekur kile ngapit. Ndio. Tinye lekwet kutinye kamet. Kinyi mukutit nye achek kemwoe kile yo mbo lekwet nyoto tokomining yo mebore kakomilkei menome. Inome lekwet nyetinye ngapit akoi kuten kakokorori. Cham inam. Menam kioswet ni mebore kokaskei. Tambo. Kokirototi bate angibo kamet. Bas mi ng'alek chemakeng'alale ng'alekab ngapit chechang yo kakobunde yoto. Ng'oliondet ngiryo. Ngiryo ku chi nyeo mebore imwonye lekwet kile ngiryo. Meyoe ng'alechu. Chito nyeo nyikemwonye kile ngiryo moyei. Nda lekwet kelenye isan momoche weketige ng'alechu wei. Areron iswa. Isan ako ngiryo. Isan ko leko. Agenge. Ngiryo ku chi nyeo. Abonye ngiryo mowei ng'alechu. Moweo kapchi, mowechor tuguk kapchi. Ngiryo. As ku chi nyeo. Lekwet kelenye isan mowenemu tugukab biik. Saneke tuguchu kabisa. Bas. Ngobu. Ngobu ku mama. Yoe kwani mama nyitab Oscar. Kukuro kile sibai mama. Ndani asuboene kile sibai ngobu. Huyu miningine ani nyowu. Ngobu ku mama. Ndio. Mesub mukosubani ine kile sibai mama. Ainani kile sibai mama. Mama, mwae kile mama. Yakasuboisha namwou kile sibai ngobu. Kila nyi abo mama. Ya abo mama. Unyoto pedi unyoto. Mwai kwonyon itenyin kingete. Mwai molbo somburto kile mwai kwonyon noto nyomite yun bo Sendera. Kale nyoto mu Kenya. Momyake nyikekure mwai. Kikure mwai. Anyonoto tinye beko chenyolile. Che mite ye bulbulune yoto kulkulune yoto. Tinye tuguk. Tinye sumbarariet kotinye beko alak chepkwoni chenyolile chi. Green. Alak kitu chuti. Bor kunyumoi kanyolilit iswak alake. Sikekure mwaimwai akotinye kong'ik, makeng'alale yo boisiet nekakibun ng'alekab kebenoshek. Awoi. Matebet kingete kila sokoni nyo. Market. Kawo matebet achone matebet. Kawo market. Bas. Matebet nyo. Kinye wi chang ng'alek chomoche sang'alale. Kany keng'ate yoto mobo keng'alale alak. Ketinye sululwet. Tuguk che kenyorchine sululwet olibo ng'etunyto. Ng'etunyto. Kenyorchi olibo paket. Kenyorchi sikiriet. Kenyorchi melildo. Choto chetinye sululwet. Sululwet. Kuyu ing'ete mubatet yomoche boriet. Sikekure kile keng'et sululwet. Meng'ete chi sululwet kuimte beretinye. Itinye mane saburek choto chong'etos. Mebonde nyinyo. Mekiponda Muche mbona imwae kile keng'et sululwet. Imwae mane chito kile keng'et sululwet. Tiong'in cheing'ete pusit ak mbong'okit. Ing'ete sululwet yomoche boryong nyinake. Kosuskei. Komi kisachek kusyo imite weshet muche weshet kwemoi. Tai metit yeta imwa la kabit metit. Akenyo sasa. Akenyo. Ng'olyondet akenyo sasa. Aya. Mebire sululwet nekabit metit. Konyi boriet. Konyi boriet nebo tiong'ik. Tiong'ik. Melindo, ng'etunyto. Kepkwame mwererto moche keng'ate yoto. Mwererto ko borto nyikibo tuga. Nye kineme tuga mpaka chemoek ak tuga cheoek. Ki mugeldo age kekure anthrax. Anthrax. Kinye kibo tuga. Komite kipyeit. Kibonyo kine moche karkei nyoto kipyeit ku ECF. ECF. ECF nyo. Kinye kacheng'ate yoto. East Coast Fever. Yeah. Kamoche biik kile andasim ng'alecho. Makeng'olole sine. Kinye ambosioni amache ang'alale ng'alekab shamba. Kitambo okechine choto ndakatalel. Shamba olinbo Trans Nzoia. Kikeng'alal kikiaroru ng'alekab kibwone biik ko Misri. Ole kimosinet. Kekwake kinget kile Mokotut kiyute mpaka Masia Hills. Kimokotut yoto. Sikebunu kepwa korenyo nebo Elgon. Bakepcheegei sipa Elgon kakatita kechut koba Baringo. Yoto sipa kikaba kepcheegei keba alake shamba. Kinye amache amwai kile man ambiyoto kaba kepkwane olin kaba kemeng'ishe. Koechut koba Baringo kokata kechut koba shamba olin bo Katalel. Kakinerye murenik. Mi biik cheking'etune Lakamuli kiba mone biik tugul shamba. Ole kimwoitowech. Mi cheking'one Lakamuli bo tulwet. Kale mugeldo age kukur choto kile chitab koret choto. Kale kikur choto kile biik chitab koret. Kui king'etune koreng'wa. Man kimeny sobotek chekaba koba olin ako chemite oli. Kiketinye poninek che kikebesete mebire kironyi kile kale mesiri yu. Kale koretab biik nyibo shamba oli mecho. Kimami kiketinye achek ole kikiwenyekei sabiny. Kewechikei Tanzania. Kimami keranchi kile mewo korob chinyo. Kimami kiyotoshek. Kimami kiyo kikemwoe kile kakiran chito kiketinye kiit kikure mu Kiingereza kile free movement. Freedom of movement. Bas. Kinye kemeny kunyoto. Kikemeny koloit kimanakwa chumbek. Kebai tuga. Bois biko ndatwae kolet butek. Bai biko tuga kimi bababani kosis mi kobakakte kosis nyobo kapsurum kibo toindet nyo. Kikosis nyinya achek nyobo kapnyit. Moche abeshe bate konyo cho kile kimi kosis nyenya achek nyobo kapnyit. Kimi kosis nyo kibo kapsurum nyo kichifut. Mebire ki babani kibo toindet. Keminy kikeicheche chembo oloto. Yo. Shamba. Olite nyimbo shamba Katalel. Keicheche koikoi. Koikoi. Kikekure kile kaborok. Kemeny kunyoto. Kikiang'alale bosiet che kile ami kekikyome yokoche kemei ami kekikyome kikiang'alale. Kiwae bit choto ndamane bit makikoinaun beshet age. Amik che kikiame su. Kikikochi oloto nyo kimekite nyo. Kikimyete. Makotu kikichang tuguk. Banyek, chang tuguk. Amburauti kuiki keng'alale tuguk che kikiame. Rat meche keng'alale somsindet cho au ng'alek che kimitet ke kebo chumbek. Ng'alek che kimi kukule kiketinge borwon. Amache ang'alal ku musokindet. Amusoke ne anyoe biik ambole. Borwonik che kikitinge ko chu. Che kimi keny. Ngap kokokwa koteschigei alake kui kasutamik che kiame lifestyle nyo kimwoe. Ndene borwonik kui kikitinge kikiame amik agenge bate kikilue chego kiam banyek kiam kimnyatet kichoto. Ndarat kikiam amik chekaterchin. Borto nye kikitinye keny. Kiketinye konjeriondet. Konjeriondet. Maweny bono kunyi nya akurbi kunyoto. Ketinye konjeriondet makuweny murichaleke. Ketinye sasiriandet. Sasiriandet. Komi chuto kwa agenge ako measles mukelda age. Makichul boik cho alake. Ketinye bortab moo. Ketinye eset. Kiketinye kasakutiet. Kiketinye mutiengenik. Amito akure borwonik cho kimi keny. Mutiengenik ko ole kikianyorta ku elephantiasis cho ikwondos kerengok. Kiketinye mogonjok. Mogonjok tu cho kanam chito. Kiketinye nyikekure kisarkechet. Kisarkechet. Mogonjet nemasobe nyematinye sakit. Kiketinye lubanik. Machatwech lubanik ako maungok ngap mebir ki borto nyo kibo cho korin. Kimi kochta nyikibo lubanik ako maungok. Kui kimami kanyoiset nyibo choto mi. Ketinye kisoriandet borto nyo chikikwondos. Ketinye wondiriet kotokokwondos. Kiketinye kipsebetok. Kipsebetok. Ya kure kunyoto inget boicho amache kila siku ng'alale ng'alecha. Kiketinye mulwondet borto age kui kikwone. Kiketinye bortab taket. Kiotinge ani bonyoto kikekerero akot. Kiroso baba. Kiketinye kwermon. Anyoe kwermon ang'alale kunyoto. Ketinye brasta kotoko konyosiet age. Kinyi ketinye borto nye kinemeleko kole kutwe nai kutiet. Ketinye sakitiek ki. Chebo kwermon brasta momokongishek atinye sakitiek kikinyoe cho. Kimite choto keny borwonik kikimite keny choto. Kiketinye tasusta. Kionget kile kinemone tasusta. Kiketinye borto nyikekure makarenik. Amache ng'alecho weri kolin ako ng'alale. Makarenik. Makarenik ki borto nyikilugu borto. Kikinomdoge makarenik. Kinyi kapkonyo. Amu borwonik cho kimi kikiome ketik alak chekisum kironye mbo chito komananam bo borto. Kama brasta ne. Kikiome cheptiet. Kiam yeseniet. Kimi kipseret. Choto chikinemu yeset. Ambu kunyi yeset. Mi ketik ra chikibo kenai chekiome chebo koret chekenyebi. Angu kareten ibi ko. Akakwasen kila. Kakonem typhoid ako malaria ako kwermon tugul. Kinyi kapkonyo. Mi sine chebo kapkonyoshe ndene kakomeche bich sum kekerise. Kikekerise chito keny. Kikekerise biik komebire kamnyonis. Keeny warwa, kesororto ketik. Keeny kisute kole manya kakichekche kawok. Bas keik sakitiek yo olinywa sikeborpori bich. Ndakakeyo ndakabo kole kebel mi beny nyikakebel kiam bich nyikakibarkane sakitiek nityo kiamami kalak. Kikee choto aret agenge mbo kenyit ndo aret aeng mbo kenyit. Ndo yobo ke mi kariset age nyi yo kakochis kakenya chito kakochis keeng kiwarwet. Ndio. Angikochi kisenik icho. Angikochi sakitiek. Ko kakinyenyo kakechi sakit kakochis. Kimami sipitali. Ki sipitali nyache ko keti chutichu. Chutichu ko Mongen tani rakila kwa chwes komokomeche. Kinyi kaborwani kile mi ketik choto. Moche chekisururtoi amito somok kile rakunyi kekenye mune akimyone yo kakimyan chito uwe kapkonyosho. Ndene kany kiam ketik kemite bikechomegei keeny warwet keisururto keiya ndo kakoshigei kimutu olimbo kapkonyosho. Kinyi kiborwon choto chekimi ak kiminye biko. Kimuche inyoru chito komii chito kotinye kenyisiek 100. Mia. Nderat mongen nebo borto akanyi kokekur kale pressure. Ngatabu ko kwani borwon chomi. Konam ata kele ko chemengech. Chemengech. Mogongishek kwenyoru kanam biko. Kabiran mogongishek tuguk che kase chito bana kale kaebege koik kaosuwet kawo ak iwe chito kale bokekoni ngatet. Bas yam boriet kunyoto. Komita ulcers. Kemwa kele borto nyibo sasa murat cho man tuguk chukop cho. Ko kwenye maani kale mwau chemi mo olbo kesirek. Lakini kinyoe mi sakitiek kebonde. Ketikab gaa. Kinyi kapkonyo kameche bate aboru yoto kile ketinye ketik checho mosot kile ndos yakakimwai keng'alale choto kokakekatege ng'alek chekibo keny kale chemi acha. Kokatege biko yoto anguyeishek ketik chobo gaa. Bas ketik choto. Kokatege kanyoshetab gaa. Nyo kibo keny. Ak nyoto kusumkeronye mebore kole kakimyan. Yakakimyan kimut chito kapkonyosho. Amache mono kole kakimyan kala bakikenechi sakitiek acha. Sum kiame ketik bich kuchomegei. Aame tugul leko kokobiko cheui. Yani muche kiam ketik choto ami bare imyana barkerata ni amita nukunyi mebara mnyana tamuche amchike ketik choto. Tena iye bana nge karam kiyoe bich ak iye. Mite cho iboti murechan tene mebare iyoe mukeldo nye karam mebare kabal ketik wala mokyindos kolinye tugul. Na kolinye nye karam. Karam chekuk chekakokurun bich. Kwa kweli cho. Kinyi manda kanyakeba ng'alekab shamba. Kamache bichanda sim ng'alecha kuya kawo mebire tamito ketchinegei ako ibate iteben amakomi ng'alyo. Asote kuyo yakawa nyoto kotam aweti ng'alekab shamba mabakakta nambani mbiyo kole 07 00 40 22 35. Bondet kosinye mi chemoke kuya kang'alale kunyoto mokomite tuni kila chito ndene bondoni kumnyono bare kela mebire mite namboshek. Asi imuche ibirchi bondoni tinye. Ichenga Yame logoi. Kiam logoi. Koneti ng'alek chechang kobo ketik. Irorunyi ole u borto makekas. Wala amuche mamuch ndomi bire wala amuche alenji kui mebire memuch ng'alechu tugul. Kongoi kapkonyoto ami atesetai. Kaba keminy shamba. Ndami kenyitab 1895. Kuche chumbindet Chepkoilel. 1895. 1895 kuche chumbindet. Chokinyor konja chutechu. Ndo mwae kole sapotek ndene kikonja. Kikonja. Mi murun kaseneni mite tuga mi bochteti. Bas komeng'is bichu. Kwa kinyor bichu. Kutou bichu mebore kikwa kile moche komeny kirok ako konjechu. Kitou bichu banak mach kokas komwoe kole nyenyo koret. Kucho banak kakonam koret banak kole nyenyo. Konguru. Angitou bandek ako kwanda chebutek. Ko kwanda chebutek ko kwanda ndarastinak. Sheria chukwa. Chechwa. Wole moche sakubachta korono. Ndio. Manekochi kong'indet kobus. Chumbindoni. Kwa bana kututirji kibagenge. Kukwa angu kwanda kanye ni kukure kala British East Africa Protectorate. Kenya nyoto kakukwanda mulon kebu koretab Kenya. Okay. Kala British East Africa Protectorate. Kukwanda choto. Angu chobutek ako ndarastinak. Ako ngatiandet kakwanda crownit bagenge. Ndio. Ako ng'atutik chutochu kiyai tuguk che kakobor kole miten konemu koret. Kotkokochi kala barakas ako kwanda taunet bana nye miten komwoe kole nye miten konemu koret bagenge. Yemoche kotou kopchei kis biik bana kole kong'etyo biik sobotek choto kimi korono. Sobotek chekimite kakas bana kole ndiwunye kakibwot mbarani kakibwot koroni. Kakokwanda murechi bana nguruk kemwoe kole nyenyo koret. Kole kakokasta kokas sobotek kole kakibwot mete konyenyo. Bas ndami yo chokitou murechuto kit age. Kokwanda kit age nyebo nariet. Nariet ko serikalit. Kakochop ng'alekwa. Kono serikali ng'wa. Kakochop ng'alekwa. Kutou agenge. Nyimebere ki kutou sasa ng'alekwa chekakoba parliament. Nyimebere kimite sobotindet olo. Kimami chi olo. Bagenge parliament. Kutou ng'alekwa chekakochobe oldanyin bo parliament. Akeng'alal nyemami chi. Angitil banak chobutek ako ndarastinak nye kakobor bagenge kole kakonem mekomi sibak ng'alek alake. Cham kokas kokas latwosiek chebo koret kama sabini ako Tanzania konget bana kole nde kakonem bicho korono. Kwa moet sobotindet kakas kole bagenge nde kakochei ng'alek amekomi kutou sasa kopchei koret kobesio reserve ako forest. Pchei koret kole samiktanyi kole menye biik kouni. Nde ole kachwei sasa kupchei kole nyenyma oloto. Nyenyma oloto. Kuchwei olin kole samikta. Akilenchi sobote yomoche bomeny olitinyi bo samiitinyi. Kakechwei iwendi samikta kole ne kokakwa murechu kunyenyma kokakiborchi kole nyeng'wong ng'ateyu. Bomeny akwek kole ne komwoe ichek kole bomeny akwek oloto. Komi murechu mwoe kole nyenyo koret ka forest. Wemenye kole ne kewonu biiko. Manda. Manda Kapkonyo kitestai koeshe murecho nguruki kobeshe koret kakeng'enywa nariet kui kakokochi mulonik chebo British East Africa Protectorate. Munariana ichek chekakokon mulonik choto kakonem koret nyenywa akobeshe samikta ako ole kimenye. Kobeshe ichek koret neng'wa. As kit nemiten sasa ikabo kibur kunyoto. Konget sobote kole kokakiyom. Mebore king'etye sainoto kobacha. Kitokobur sobote. Kemuny kingete kole kakowo koret. Kakwande murechi chobutek. Kakonget mbo biik tugul chekami sany kole kakinem korono. Kutou bichu moche kabatisiet wala kakechop. Kakibor koreng'wa. Kutou moche kutou kabatisieng'wa. Kakongen kichek konyek chekami oloto kole kakeng'etyo mebirte kunyenyo koroni. Kutebeke chebodinde kile ndei koret nikikemeny kenyisiek chechang. Akami murechu ko kakwande murechu ui kibe kukwer sigaret kwa murenikab boriet. Cham kiyai bichu kiyotet kopchei koret agenge. Ndekato kopchei koret kimite koitoindet nikikekure Paramount Chief. Nikekure Nabongo. Nabongo Mumia. Mumia. Chichi ki chifut abare nyikibo komosi nyachek kole. Komosi. Nyikapcheech kepwa ole reserve Elgon. Western nebo Elgon. Ki kondoin chichi. Ya ki chief, ya ki Paramount Chief. Chifut Nabongo Mumia. Kutou cham ko muronoto nyikikirkirchi murechato chayun ndakikeu bucho asote kiyote ndakibundoi kipisi. Kimwoi koborchi murono kole yuteyu yikike kingete ngete kiyoten boli. Ndikabakwa murechu kokikyi murono kole acha yuteyun Paramount Chief nyikikekure Nabongo Mumia. Kokikyi kung'atet Trans Nzoia. Siku kokikyi kamokoiwo. Lechi kiyote mong'ete yuteyu. Kimi ole mi chito nyikisim chakiyai kiyotet akanyike kibunde kipisi ole. Cham kikikyi yote yo. Kamokoiwo langta. Kila ong'ete yoto kila kikeechi kiyotet yoto. Mang'alal yo mi chito nyimache sikobara mokicho mebororonyani chi. Mokicho mine chito. Ndami kenyitab 1910. 1910. Cham ketou kesoben. Ketou in 19 kiyotoni kikee 1908. Ikikee kiyotoni nyitu nyikibo Kamukoiwei. 1908 ikikee kiyotono. Ndamite 1910 kutou murechu kusoben koret. Nda DC nyikemite yoto kikekure John Colonel John Watkin. Yoto nyiki kicho kama DC angitou kusobenis. Ndami kenyitab 1912 kukwa msungu akurupke sasa msungu kuchongo. Kimite PC nyikekure Kik. HC Kik. PC Kik. Kuchonyo. Ki PC nyoto. Kuchonyo. Kuchonyo yoto. Kache kubo choice. Ma DC mroni. Kucho mroni kama PC. 1912. Ndamite 1914 DC Nyange Watkin. Colonel Watkins. Cham kutou nyoto kwat sabut. Kumwa kole acha ong'etye. Kutou murono kukon kito kosomsom sabut kole ong'etye. 1914. Kakosomsom kilenji obure choto mite oechtegei ong'etye. Mekinye ng'wong koret. Keny maana kakesoben. Kakesoben kakikochi kiyotet. Kakikochi kiyotet kakechei. Kenyi onger kile menye ng'wong koret. Nyachek. Kakoit biik. 19 kakoborchi kole ochopkei. Kakong'et kole motorierwo. Motorierwo. 1912. 1914. 14. 1912 ye kichoni PC no. PC noto kachonde chumbek chechang. Nda PC yoto ata PC kilach kwaindet kichumbindet mepir Mwafrika. 1914 mamite sasa mamuroni sasa nyikakomwochi kakosomsom sibote kole bas otou boninek. Mekinyeng'wong koroni. Ndamiten 1918 cham kukwa sigarek chikakwer murechuto mukoret ma. Chumbek subak sigarek. Chokikiba kamungto. Yan mwa kole ex European soldiers. Chokikiba kamungto. Kekwer choto bokurib murechu. Retire. Ndamiten 1920 DC noto John Watkins kutekyi chifu Kasipkot ofisit. Ata bichuchu. Komuch kutekyi chifu Kasipkot ofisit. Mut Trans Nzoia. Manget kole ano mbiyoto kikemwoe biik kole kiketekyi chifu Kasisi ofisit. Ofisit nyanyi. Kikekwai ngine kwek chefut. Kikekwai ke chifut ndei kichone mi ng'alek chemakeroru. Aya. Mi ng'alek chi. Amite bicha mwoe biik kenyini kiketekyin ofisit. Ki 1920. Kiketekyin ofisit chifu Kasisi Kitale. Mwoe kole kalakanyi yoto. Mwoe kole chifu Kasisi arap Kwembei. Nyoto nyikiboitoen kui kyakobwone chumbek konyoru muronoto ko kandoin. Nyomi ng'alek kibenyo konjek bokong'ololchinet kie kamite. Ndami kenyitab 1921 kiche msungiat nikikekure Lord Bolton Commissioner. Nyikache kober kiotosiek ambu katalel. Kiche sasa muroni che kokas kile man kikeyai kunyoto kikesoben koterchin nyikibo Western ako nyikanyacheng bo Trans Nzoia. Kiche kokase murono kiotosiek. Akokas chutuchut kobo olin kole kapchekis tobondane. Chokokase boundaries. Chokosoben. Kase boundaries sasa. Une. Ndamite kenyitab 1923. 1923. Cham kong'et chumbindet manget nye kiborchi kole kui kikemoche ndatwek kole kobor ketik kibore kiisietab murecho kichomone murecho kilete butionet ak bomontionet kityo. Manget nye kiborchi kole mi biik olin bo Uganda. Sabiny. Kelechi mite biik cheimuche kiyowokisiet amboloto. Chemebire ite mbo ketichu ikoru. Ata ko kabatisiet kobatisie. Cham kashin ako abare boisionet nekimite yoto kikabaka. King'alal ako muronoto. Cham keotusie kipka. Kwa bicho chekibo kiyoisiet. 23 komuch bichu kukur usiek. Kuba sabiny. Kukwane sabiny. Sibo kiyechisiet kimi chito nyekichomchin kichek kole. Mi biik chebo nguruk kabisa. Moimegei konjechu. Memuche ilete murechu butek. Mi banek Cham kekas kole akoi sasa kechop keldo makiuito murechu. Ndamite kenyitab 1924 cham ketangasan bagenge kole kong'etye konjak amu katalel. Yani kong'etye Trans Nzoia Sabato. Mwoe biik kole Sabato. Basamito oldawa. Kong'etyo koba koreng'wa kukwa oli. Mebore olin. Nanyo kemoche iui bagenge. Kapkonyo abare kuit yoto kokase kole kakeng'alal ng'al chechang. Maketesetai inyi yo metinye logoiwek alak cho wole katwechta nambiu ayo kumono kole angete mising. Wolo mengete nginying ichu chechul nginying yoto kuyu mang'om chi kichurta. Ang'ololani mbona nyimi birik kyomitani yoto kimde birik kyomite boisioshek Ng'alek ko chonyoru kani bich. Kemwoe kityo ngochek. Kemwoe le kimenye sopot. Kile kimenye oli kibwone oli. Angu man togunot manda kele nyemwa koronoto. Bukunyi biko chekimwoe bana kole chekimeng'inye koronoto bo Katalel. Kikonjek hata itu keuye kimimile biik alake. Kikonjek kinyoru korono kisur kwenet kimami chi. Kele kemwoe. Ak kwachek choto kimwoe kole konjek choto chekimet mukorono. Malume kipkwamana kiminyo kikwalume kakwandike bana korono. Kwa bechi kecho kameko. Okere checho kelibore. Mana meng'is olite nyumba shamba. Kemwoe kole biko chebo sindariet ambiyoto kukonjek. Na sindariet nyor kipkwone ko olite nyumba koretab Misri oli kikimwoe. Sindariet noto kuyo tugul kiketoune wonset nekibo tibik choliet nikikitore ng'alek alak tugul sokwondet yo kikerikso kiketoune ng'alek oli. Olimbo Misri. Misri kunuto kitoune oloto. Meswat chi kole tos kakitoune yu. Kibo olin. Ne kemwoe kole sindariet original noto. Chekotestai ine bimboli. Ngap kiche kibote chek chobo tibik. Maketestai ko chebo kurikyo. Amun darasa nebo korenyo achek. Ndene kikekas tuguk alak kole kimishima kunyoto kui. Kibere baker tuguk alak mibere takotinye mbo nguru. Asisu kemwa keriach mai keyai ne. Kekas toi bade kole kinde bade nyemoche bich ndeke kemuk koyin kakibur ng'weny. Biko tugul kemechi kemeche bade keru ng'alekab bunut. Bunutek chemakilus. Kobale ko kapkonyoshe olin bo keyatita. Chebo kekurchi munon. Kekurchi ng'alekab bunutek. Ketestai. Ndene mebir makeketukei kole moche kewole ko kap. Keriach maiek acha. Kikeng'ete wolo. Kibocho kunyo. Kinyi. Mi ng'olyondoni korok kwanden chateben kuyu kemwoe kile yo sokuto kuyu kemwoe Trans Nzoia saidi ku Katalele Kitale. Kitale ke kanye nenemu korono tugul ko Katalel. Kile kiketebe biko chemenye yoto kile ne bana nye iboru kile kinyemwong koroni. Ketebe wirtab chepto koelesan chechu ketebe sapotinik kumanyole ndi Katalel ak keomba Katalel. Mi ketik ngo chekikechan achek yoto ngumito koi sahi. Ako katet ni tinye lel kala kikekurche Katalel kala mi katet nye lel nye koi kut mi katocho age mi katocha. Hata Kitale wakimite. Kala jiponde nomutapte ni lel. Tinye katet katok ke koi ke lele. Katok ke chimi bro ke nuaka che urat. Katet nye koi nye ke mor. Koi ba. Angulele mong. Kulele kitu kicheketi chato. So kucho kanyan kibire Katalel. Kichone katochu. Katalel katet ni lel. Katet. Nyelel. So kutok sasa loko kinyanyi koroni. Kitok sasa kile kibitye koronoto ak koronoto kekure Katalel. Ba sichakweny musingone kile Kitale. Kitale. Kiibu ne bik kile kakure che kile Katalel. Kile ngine Kitale. Bas. Kuite yoto kanye. Kichone yoto. Ai. Kinyi ani abore mukekwere nimo mising kuyu kemwoe tisich kuyu taketingetun ng'alek chekimwoe takemwoe amache ani kile yo mite weibeyin ng'alechu oyebit yo kabunde mebore karobu ichon kinying ak iche mwou chechul yoto mebore ibur yong tebuchi amebore kecho ichoni ak icheroru kinyi kuyo mite ano ng'alale. Awoi. Ani awang temache amwa kile leche kongoi tulwab kony. Ng'alek cheuchu che angete kile nde kikibot. Manda. Kokimite kibote ng'al chechang. Tiong'ochechu kemoche kerorut tiong'ochechu techu bo koronini bo Katalel sokong'et kunam lekok. Yo komite tuni. Koborostoi komuche kongele kokile kikiro kimosinet ano ndo koronin kiye kukitenye bere sikipcheke korono. Mabo keng'alale ng'alekab buluu akawelekunde ng'alek alake. Kinyi amurat molechan tilyan akitekwech kiolenchi kongoi koberurun yein miny kenyisiek chechang ang totestai oechi tuguk chon nome ng'alek mising ui mi biik komwoe kole makikose ng'alek tocheng'yi tugucho iti cha nome ng'alek ak kikochi biik boroindo bokong'alal biik komwoi ng'alekwak ole undo ng'alekab atebutok mabo keng'alale cho mebore kila mokiek anin kityonin yemi boro ang'alale moche kipkwa kicheboik alake Moche kong'alale. Kokeyai sine kot kokenyoru ye kimuche keng'alale kokonech arap Sikirio barabara koto chi age tugul nyo ikose kole itinye ng'olyo ichoke yoto miten tilyanu Oscar ong'askei ko Oscar okwa bong'alal mbio ata rat kemite yoto bo guest house kemite sang kokit kakimung'e katet age yobo yuotet yo mi ropta kemite koto konamgei tilyana kokonech koto buch kinyi kewekyin akine kongoi kila le ye kanyis ketik kutinyo amache amwochi biik kole otestai obeti Kipsiro kose kitabunak okochi legok angosiman kutit oamde olobo kanisosiek amtoik biik tugul sindo yo kimoche keng'olole miten tuiyosiek cho miten kany keng'olole kutit mebore kole moche kebeng'te kutitab biik alak cho kikisomo kokeny ndo Kiingereza yo mokimi ole mite uindo mo ketiny ng'alecha kinyi masomoni bate kila biik osiem kokese ng'alechu koebeit ambosiosiek cho ikoine Oscar koebeit ngap anget imono makiek ichek chemokichop kole boisiet agenge kokonye kwemoi kuyu rirtos biik kole makikose bet kinyi mong'alal ak kwek chombo bolin bo komong Kongoi. Kinyi leye kongoi kang'ete yoto kiomone makituch Nyoto mwochi bichutochu kanukuk siko ani bondet Isaac Kosis amite Chemoge ate moimoche maba keng'alalgei chiran menyor choto nambani ko kamwoe kole buch 07 00 40 22 35 bondet Kosis. Aya. Kongoi kapkonyo. Kongoi mising bondet. Ate ketuye sibak kechopkei ketuye sibak. Bas.